uNomthunzi Mongezeleli. Mama. Ndisuka eDice Ariston. Okay, usisi lo hamba naye? Uzoleka Mongezeleli. Oyintoni kuwe? Kumntana wendodakazi yami. Okay. Kwapha ifamily lapho utshatele khona. Ewe. Okay. Namhlanje nesiphathele ntoni mama? Size apha ke kuba sicela uncedo malunga nendlu yasemzini wami. Indlu kaDuduzi uMongezeleli ongasekhoyo. Mina ndiyinkosikazi yomninawe wakhe ongasekhoyo naye. Into eyenzekayo. So if umuntu noyithatha indlu yalapho utshatele khona le. Indlu ye brother yomyeni wakho. Okay. Kwenzeka ntoni ke ngokuze kule ndlu or indawo nelendlu masiqala lapho? Ikwa 8. Inumber ithini? 3678. 36 bandawo nani balapha ngaseNondlwana? Ewe xa usiza nothi nqonga koNondlwana uyegqitha apha kwaNondlwana. Okay, balapha phezulu balapha What's 6 baphezulu komfuthu bengithe7 ngaphesheya. Okay. Now ke ngokumama kukho lengxaki yalendlu. Khasiqale leqaleni uba kwenze kanjani kule ndlu qala. Ku2018 uye wasweleka ubhuti. Samngcwaba ke. Ndaze ndathi kunomfundiso uKhete. Berenta kwa7 yena kokwabo kulapha next door kwakulendlu. Yomkhulu womyeni wami. Yena urenta kwa7. Ndathi kumkuye xa ndimbiza ke sithi ora isengathi kumgozo urenta lendlu kabhuti. Ngoba ndonqena ufaka umuntu engamaziyo emveni kwemina ndijikele. Wena ke noko ndiyakwazi uthi makazi kumke ngenxa yomamakhe. Nesala. Okay. Ahlale kuOra ngo2018. Angarenti ke uOra. Ndiqonde ndiyonqena lanto okhubekisa obuza kutheni ungarenti. Kuzothi komnye unyaka ndazi ngomphina ndifonela umamakhe ndimWhatsAppela umamakhe ndithi ndiyacela manje nifika apha kuMarystein eDice. Ndifuna sithethe malunga nalandlu. Abazange bafike ke. Kwahlaleka kuzothi apha ngoNovember ifoni indodakazi yami engumama kaZoleka ibuze kumba Nomthunzi ithina into edibena landlu. Ngoba landlu ngoku sifuna uyithengisa. Sifuna ukwenzela uDuduze umsebenzi. Inkomo yakusasa nenkomo yasemveni kwemini. Ngoba mina aniphangeli. Ndiyapeya so anikwazi uyenza yonke lanto le. Ndimxelele ke mina ndithi la ntombazana ndiyifake phaya ayirenti. Akhondo iyenzayo. Bafike ke indodakazi yami yenoZoleka. Nyanze ba masiye ke ngoku ke kwa ecourt siyokwenza iletter of authority. Okay. For basilanto ke sikuthengiswe landlu. Xa sifika phaya asikwazi uyifumana la letter. Kuthiwa la letter yenziwa kunomfundiso Kent. Ndikhumbula uba ngelixesha singcwaba ubhuti uthi kumakazi ikhona imali ka boss westi boss xa ibiza uDuduzi. Ikhona imali ka boss engange 7,000 ezawuphuma emveni kuba singcwabile. Wayibhalisa ngam utsho ke yena. Ndaqomba ke izawusinceda ke la mali ngoba ndingcwabe ngetyala. Yeah. Ityala lami yaba yi6,000. Okay. Ndabe ndiphangele emakitchen. So wandifonela ke ngoku emveni kuba singcwabile. Wathi makazi ndilapha ecourt bendiyofuna imali kabhuti phe emsebenzini. Kwathiwa mandize neleta yakwaMatye. So ngoku ndilapha ecourt. Apha ecourt kuthiwa makuze umuntu onalefani yakwaMongezeleli azonisayinela ndizofumana le letter ndizokwazi ufumana la mali.
ndaqonda ke mna ke into elula kuleyo ngoba nami le mali ndiyayifuna ukubhatala ndaya ke ndaqala ngolahleka mna ndaya phaya eMonti kanti kulapha eMdantsane ndaphinda ndeza apha eMdantsane kuye nyani ke ndafika ndasayina mna endawuthi manisayine kuzo sagqiba nyani ke yaphuma imali ngoba wathi makazi ndibhatele imali la 6000 iphumile ndaqoma nisakatelela ubuza ke ngoba i1000 iphina lonke ityala ibhatelekile so kwathiwa ke ngokupha ekhoti xa singayifumane le leta kwabuza bandani sasiyenza phina ndathi ke ngasenze eMdantsane kwathiwa masiye pha eMdantsane mandibize nomfundiso ukuze siye pha eMdantsane ayokhansilishwa le leta izofunyanwa ngumuntu wakwaMongezeleli sitheke singekayenzi lonto yeMdantsane ngoba ifamily biseye eGqwetheni for ukuthengisa indlu so lathi igqwetha masingaye eMdantsane lona igqwetha lizawufonela eBhisho kwaMaster nyani safonelwa ke eBhisho ngoDisemba bathi ke wandabuzwa ke lemibuzo napha eBhisho ndithetha ngehlo ndithetha ngalo apha kuwa ndizophinda ke wathi la mfana mendithetha naye eBhisho wathi uzabuyela kum amsho ngoJanuary kufuneka siye pha eBhisho sonkeni nonomfundiso into eyenzekayo ke wasweleka ngoku umama kaSoleka ngoJanuary sakhe senza lonto ke uba silungisele ukungcwaba emveni koko saphinda sabizwe eBhisho saya akayi nomfundiso yandimi noSoleka saphinda sanika enye idate 11 kaMarch nyani wakhona nomfundiso pha eBhisho ndathetha ngehlobo ndithetha ngalo pha eBhisho ngoku into eyenzekayo ke eBhisho wathi la mfana unomfundiso makabuyise la leta weyinikiwe la leta izawunikwa ifamily ilungu lakwaMongezeleli so wabhalelwa ke leta wathi la mfana phambi kobuhambe sizabhala ileta ethi wena ngemini ethile uzawubuyisa la leta ileta ke yenziwa ke pha eBhisho yenziwa ngoSoleka so indlu ngoku yekaZoleka la letter of authority so uZoleka ngubangana uZoleka usisi lo okay so yenziwa nayitshintshwa la letter of authority yabiza uZoleka then ke ngoku exani pha eBhisho incwadi zendlu zona zithini ke ngoku sisabiza utata lo waSoleka ayezatshintshwa to uZoleka sisatshintshwa zona incwadi zatshintshelwa kum zitshintshwa leliqwetha so indlu plus nelandika nencwadi ilandiya i-letter of authority nendlu lena ibiza wena ngoku ibiza mna bhuti ingxaki intoni ke ngoku ingxaki ke ngoku A1 uOra akafuna uphuma nge-15 kaMeyi ebeselwe ileta ngamagqwetha ukuba makaphume endlini akakhange aphume ke till now usepha endlini kaloku uniphine naye eGqwetheni because kubakho ke ngokulanto ifuna oba igqwetha lisebenzise ke ngokwingalo yomthetho which is usheriff ayomkhuphela ngaphandle akayanga kabini usheriff ba asazubuye kangaphi kodwa uyiwe mani phaya engafuna uphuma ande ingxaki usheriff uyile phaya wazikhupha impahla no khangamkhuphela impahla bengekamkhuphela impahla awunecinga uba mhlambi le isa shorta pha ku sheriff negqwetha because ibimele baligqwetha kaloku elithi nina nizokwazi uyomkhuphisa impahla phaya the only umuntu onolandikeni ke ngoku onokwazi umkhuphisa impahla sibe ngaphandle ngusheriff and but nalena into ke ngoku abanye abantu baye bazenze amaxhoba uyayiva kwemama xa eyokhutshwa isheriff athi hayi indlu ayithenga hayi indlu yami lena and bukho ayithetha nangento elolohlobo ephosisa khona esithi indlu ayithenga yaphelela phi le ndaba yakhe yothi indlu ayithenga into ndayicinga lento kuba athi indlu ayithenga
ubhuti ngo-2014 waye wagula wagula ubhuti samthatha nomyenami wapha kuthe dice wagula ubhuti wathi dani baliba egule yedwa landlu nosikayithengise and ke ngoxa ithengisa angayithengisela uOra yes okay into enzekayo uOra bakhuphi 20,000 bathi bacutha for imali landlu ndingazi ubhuti wabiza manaki into enzekayo ubhuti uOra abahlala kulandlu esatshadile uOra ihlala kwa11 nomyenakhe into enzekayo ubhuti waphinda wohlala endlini yakhe wathi umyenami into enzawuyenza ndzabuyisa le 20,000 kaOra ngoba nanku umkhulu wami uyohlala kulandlu endegqibeleni ayikho indlu ye 20,000 ke umyenami wagula ngo-2015 ekayibhatala 20,000 wasweleka ngo-2016 besebenza kwamasipala ndathi uphuma kwemali zomyenami kwamasipala ngoku ndiyabekho bobabini abantu ndimo khoyo uphuma kwemali zami kwamasipala ndafuna amanqina amathathu ndathi ndifuna ubala i-20,000 kaOra ndimnike ndamfonela uOra wafike hamba nomyenakhe ndamnika la 20,000 yakhe wayithatha uOra la 20,000 and amanqina akhona amanqina ikhona into ayibhalwe phansi azange sibhale into phansi nakuleya into yalanto yocutha kwakhe naye zangabe khona ayibhale phansi so singacingelanga nto so nakulena into wayizisa ingabhalanga nto nani namnike ngabhalanga nto so according to wena namanqina lawo unawo amanqina asekhona oba imali yakhe la 20,000 wayisithi wayifuna uyithenga ngayo indlu yaphindwa wayoyithatha meaning xa iyoyithatha iyacancelishwa yonke into ibibekwe esayilandini etafuleni okay now I think ngoku ucacisile mama because the reason why isizathu soba ndibekele yesilento iyathanda abantu bathi ndandiyithengile and imandi ke ngoxa usithi usisi indlu isegameni lakhe indlu ya transferwa indlu zangithengiswe understand because umuntu ka xa esithi indlu uyithengile ibimele ba unayo i-title deed ndiyabona ke ngokwezena awena ngamaphepha ntoni lana waphetheyo sizinto senzile ezi sapha kwamasi apho ndiyithengisa khona endlu ngamagqwetha okay so i-letter of authority le yes umuntu just I hope it's just a letter of authority ngothiwa ndathanda uveza into zabantu i-details abantu apha so it's just a letter of authority ikhona apha okay then ibe yintoni le i-application I think la proof yala letter wayithunyelelwa okay cancellation la letter of authority nale yaleyo bayibekhutshwa phaya bisiwe ngoshelf so 15 gameni zezi letters ezimbini ke ngoku ezo zithetha lonto ne okay then i-title deed or deed of sale sorry title deed niphethe yona sephaka lokebhisho yakhumbula wathi ezawuthunyelwa igqothena ikho kodwa nje ikhona ne-title deed yayo so isephaya ebhisho since nithenga i-process of uthengisa indlu ne okay so okay I think bazali eyona nto I think mhlambi zothi ligqwetha eli liyifeyilayo ngoku ikweza stage ibimele ba kaloku anikwazi nina uyomkhupha ngenkani ibimele ba ngusheriff uhamba negqwetha ayokhupha la muntu pha ngaphakathi and usheriff akamsave ngeleta athi ibimele buyaphuma uza ephethe itruck kwayena usheriff akhupha izinto azibeke outside yard then nina nifake zenu ngaphakathi
Qha ke ngoku imandi lanto le xa nizise apha kwi-public because idla ngoba nabahlali umuntu adefendwe ngabahlali oba ikhutshwe wrong. So now nikhuphile ke ngokuba nasi story sihamba olhlobo umhlambi ke usisilona naye uzosha phakame ke ngoku aze apha kuni nithethe uba kwenzeke njani kutheni nimkhupha yana senda andiyazi uba yintoni le imbangela uba afuna uhlala kodwa indlu ayo yakhe. Okay ubuthetha ngenye ubukwathetha nangenye into ba yazi kwi-case lolhlobo sisiwami bakho laa nto ba umuntu lona ilanto i-community iye ilwele naleyo into ba xa umkhupha uthi makayohlala phi. And now uthethe enye into ke ngoku efutshe ekukhuselayo uthi kwalo ora akayinidi le ndlu because ibe wena ubuyibone ithengisa uyibone nini sisiwami la? Le ndlu ndiyibone I think apha kuJanuary February but kwezo nyanga kodwa ndibona ku-Facebook uSizwe Mlungwana ithengiswa uMsizwe Mlungwana nge-14,000 kodwa 14 kuye 42 baniphazama 42 or 400 ikuthengisa. So kulapho ke ndaqomba tyhini hayi mosi lo muntu akafuni indawo yohlala because nake kwazi uthengisa indlu engeyo yakhe. After enze yonke loo nto ndafowunelwa mna ngusisi kwaMlungwana oyi-agent ngusendile Bishop ke ngoku mna ndiyenza zami izinto. Wafowuna wabuza uzoleka ndathi ke mna ke ewe wathi ndilapha kwaMlungwana bathi ngilibele nje igama le-relate. Okay. Wathi ndilapha kwaMlungwana ndabuza yintoni ingxaki sisi. Wathi no kunendlu ekwa-8 3678 uyayazi na? Ndathi ke mna ke ewe ndiyayazi. Wathi ndisuka eBisho kuthiwa le ndlu indlu yakho. Ndathi ke mna ke ewe yiyo ubuziswe yintoni wena? Wathi no ikhona iclient ibithengisa le ndlu so kukho i-letter of authority ezithu kukho epha kuye ngoku eBisho kuthiwa indlu ikhutshelwe kuwe yeyakho so sicela ukuthengisela. Ndathi no andikwazi kuyithengisela nina because kwaloo mntu ebethengisa loo ndlu andimazi because zange ndamnika ndlu ndicela ke ngoku nahlukane nam. So alright ndeyenzileyo indlu ebeyithengisa ingeyo yakhe. So eyona nto ibonayo niyibonayo as ifamily actually alright ufuna just ukwenza imali ekhawulezileyo ngale ndlu not because uba uneti indawo ohlala. Ufuna ukwenza into uyasigezela mani ngamagama aphandle uye wasidelela okanye uthe wawujonga le family yakomongezelela wayi-undermine kakhulu. Iphinde nalaa nto ngenxa yoba wayehleli nolantiya nobhuti lona exesha egulayo yandasena phana aphinda namnika nani wabona uba namnika ne-letter of authority yamnika yamandla ke ngoba angakwazi ulantika. I think nina ke niyibone ku-Facebook after seniseyitshintshiwe egameni lakho kanye before? Ndiyibone mna ku-Facebook ndingekayitshintshe egameni lam indlu kulapho ndanyanzeleka uba mandikhawulezise ke yakhe. Ii-rates zapha endlini zibhatalwa ngubani ke ngoku? Zibhatalwa kaloku akho nenye ebhatalwayo ezineli lakhe ityala kangaqalisa ulibhatala kwayena. Kokuqala nithi ngo-2018 wangena phaya nathi makarente zangarente from 2018 until now azange arente. From 2018 uzotsho ngokwi-rates azangazibhatala ezindlu ezizibhaliswe ngaye kunye nezibhaliswe ngendlu le. So xa niyithengisa le ndlu kofuneka kuqala kuyobhatalwa eza rates ke ngoku wayehleli ngazo. And xa nimbuza ubuthe wawumzamile umbuzo wamakaye phaa kuwe endlini nithethe ngezi rates zange baye as ifamily. Inzima. Umbane kwenzeka njani? Utokolo kanye aniyazi ba utokole kutokole yena kwangatokolwanga kulanga. So ndicinga lo xa i-rates engazibhatale probably into ezininzi ezitokolo yengoku.
Okay. Awupha abahlali baka 80 abazokuthatha ezulandika eziningabantu aba-unfair. The reason why ndizibuza zonke izinto so that abantu bayathanda ukukhuselwa i-community, but for information abantu ke ngabafuna ukwazi more umhlambi nosisi lo uyakwazi apho uhlala khona uyandazi but akaye nango sefumene ezileda akhonda akashukuma kathini. Nake ndangicimba ngoku sasidibana nebhisho uzoye aphakame azame uyothetha nathi like mna ke uyandazi siqhelene kakhulu athethe nami soleka ndiyacela nindithengisele lendlu so akazange ayenze loo nto uvele wahlala uyandazi ndihlala ndawo nedayisi nam sangakwazi kuye.